La conocí en un lugar que la gente llamaba hogar, pero que yo solo podía ver como una tumba. Y ella era la única que me hablaba del abismo sin que mis oídos sangraran. Mi esposa, Morella, era una sombra de conocimientos olvidados. Su mente era un laberinto de filosofías místicas, de autores alemanes que hablaban de la identidad y del alma. Yo la amaba por esa mente, pero supe, desde el primer día, que había algo en ella que no era de este mundo. Ella me habló del espíritu, de cómo no se extingue, sino que se transforma. Me dijo que un cuerpo era solo una prisión temporal para el alma. Yo la escuchaba con la mente de un estudiante, no de un esposo, y me di cuenta de mi error cuando la vi morir. Ella me miró, y aunque sus labios no se movieron, yo escuché su voz en mi mente. Me dijo que no temiera, que volvería a verla, y en ese mismo instante, la casa se llenó de un llanto. Mi hija había nacido. Y yo, en mi ignorancia, lo vi como una triste coincidencia. No fue hasta que la tomé en mis brazos que sentí un escalofrío. Me di cuenta de que mi hija no era un recuerdo, era un reemplazo. No podía amarla. Me consumía un miedo que no podía nombrar. La niña crecía y cada día era más sabia. A los pocos años, su voz era como un eco de la de su madre. Me preguntaba si el alma es una cosa o una mera manifestación del intelecto. Me lo preguntaba con la misma cadencia que Morella. Sus palabras no eran las de una niña, sino de una erudita. Yo la miraba y me negaba a ver a Morella en ella. Me negué a darle un nombre. Pensé que sin un nombre no tendría identidad, que sería libre de su pasado. La llamé mi niña, y por un tiempo funcionó, pero no podía escapar del reflejo en sus ojos. Un día, con la seriedad de una adulta, me dijo: «Padre, tú solo ves lo que tu mente te permite ver. No te atreves a nombrarme, porque si lo haces, la verdad se te revelará». La brecha entre mi terror y la realidad se había cerrado. No podía culpar a mi mente. Sus gestos, la forma en que movía su cabeza, la forma en que caminaba, era ella. Y en su cumpleaños número 10, en un intento desesperado por sacudir la pesadilla, decidí bautizarla. Me prometí que le daría un nombre que no fuera el de Morella. Y cuando susurraba el nombre que tanto había temido, la niña me miró y me dijo: «Padre, así me he llamado a mí misma por mucho tiempo. No tengas miedo». Y yo, aturdido, solo pude ver el rostro de Morella en el de mi hija. Ahora la llamaba Morella. El nombre se me pegó a la lengua como una maldición. Mis amigos me preguntaban: «¿No tienes miedo? ¿No te das cuenta del parecido?». Yo les mentía. Les decía que era solo mi luto, que era mi imaginación. Pero en la soledad de mi estudio, cuando ella venía a sentarse frente a mí y a hablar con la voz de su madre, yo me derrumbaba. Y un día me di cuenta de mi error. Yo no la había nombrado. Ella me había obligado a hacerlo. Y entonces Morella, mi hija, o mi espectro, enfermó. Yo la vi consumirse y me sentí aliviado. Era mi única oportunidad de escapar de ella. Pero en su agonía, ella me habló una última vez. Me dijo: «Padre, no temas, porque mi alma no morirá. Mi
vivirá para siempre. Y la vi exhalar su último aliento. Y yo supe que mi tormento no había terminado. Y me di cuenta de que la estaba llamando Morella a la niña por segunda vez en mi vida. Sentí que la había matado para liberar a su alma, pero que al hacerlo, la había invocado nuevamente. La enterré. Pero cuando le puse la lápida, me di cuenta de que le había grabado el nombre que tanto temía. Enterré a la niña con el nombre de Morella, y la tumba se sintió vacía. Y me quedé solo en mi casa, solo con mi culpa. Pero había algo más. La casa se sentía diferente. Me di cuenta de que ella nunca se había ido. No había reencarnado. Siempre estuvo allí, en mi mente, en mis recuerdos, en la forma en que yo la amaba y la odiaba. Y me di cuenta del engaño, de la verdadera clave, la revelación que mi mente no me había permitido ver. Me di cuenta de que la niña no existió, que Morella no se reencarnó en mi hija, sino que mi mente rota por el luto y el dolor, la había creado. Yo había inventado a la niña para tener a alguien a quien culpar, alguien en quien ver a Morella. Me di cuenta de que yo era el que estaba atrapado en la locura y no el que estaba siendo perseguido por un fantasma. Yo era mi propio fantasma y ahora la tumba de Morella me llama, mi mente me llama. No hay reencarnación, solo hay luto. Y en la soledad de mi casa me doy cuenta de que la única tumba que no puedo excavar es la mía.